Зегь раҳаӡа угәы узырхьуа аус абри иахьа ҳҳәынҭқарраан имҩаԥысуа ахҭысқәа раан абри зегьы иреиҳазар ҟалап абри ҳветеранцәа абас еиҟәшаны наҟ-ааҟ иахьыҟоу хазы-хазы. Усҟан гәаанагарак акәызгьы иҟаз, усҟан шәыззықәԥоз, шәыззааԥсоз, ашьа зкашәҭәоз аус акы акәызгьы, нас аҭынч ԥсҭазаараан аҳәынҭқарра аргылараан даҽакала иҟалеит уи, нас иара аамҭагьы ус иҟанаҵозар акәхап, ари адунеи аҟны иҟоу адемократиа адунеи зегьы иахыҵәахьоу аус апроцесс анкылара, аха уигь иамоуп иара ахатә ԥҟарақәа, иамоуп ахатә нормақәа, нас ауаҩы гәаанагарак имоуп, иара абра 10-ҩык, 15-ҩык итәоугьы, ҳәарада, зегь гәаанагарак шәымоуп, аус аӡәы акала дахәаԥшуеит, аӡәы ҽакала, аха егьа ус иҟазаргьы, ииашоу аус ауаҩы дарбанызаалакгьы дадгылазароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьа нас оппозициа аруаа, нас уаҵәы асъезд мҩаԥыргозаргьы, урҭгьы ргәы иалоу акы ыҟазар акәхап, гхақәакгьы рбозар акәхап, уигьы уаҵәы иҳаҳауазар акәхап. Нас ари абжьаракгьы ицо ахҭысқәа ижәбоуп, ижәдыруоуп. Абри аусқәа имҩаԥысуаз иахьа, нас ижәбоит, нас аӡәгьы изыҳәан имаӡаӡам Ахра Аҩӡба иаанкылара, нас официально, нас иҳарҳәо, ирҳәо, нас игәы иҭаз абри апереворот ҳәа амҩаԥгара, убри аус ҟамлартә еиԥш аҭагылазаашьа аԥҵатәуп, избанзар уи апрезидент апереворот ҳәа абри ҟалар, уи апрезидент днаскьап, аха абри ҳҳәынҭқарра иабанӡахәо? Аҳәоу еиқәымшәара иахымҟьаӡеи, ишԥаҟалеи Нагорни Карабах аерманцәа, ҳара ҳаасҭагьы мчылагьы уааԥсыралагьы, даҽакалагьы, ҽакалагьы адунеи рымҽхакны иҟоуп, аха рацәак ирылшаз ҳәа акагь ҟамлаӡеит, ҳара ҳхала иаҳзымыӡбо аусқәоуп, уи зегьы-зегь нас уажә ара ҳалацәажәо ҳалагар, ҳаланагалоит ҳхала иаҳзымыӡбо аусқәа, аха иаҳӡбашагьы анаҳзымыӡбалак изыӡбо аӡә даацәырҵыхуеит нас. Ижәдыруеит нас, иахьа аҳәынҭқарра ахадаҟны иҟоу Аслан Гьаргь-иԥа Бжьаниа нас днеижьҭеи шықәсык шьҭа иҵуеит уҳәар ауеит, нас ус еиԥш иҟоуп. Зегь раҳа ицәгьаз, ихьанҭаз аамҭа. Уи имариаӡамызт ҳара ҳаиԥш аҳәынҭқарра змедицина даараӡа иԥсыҽу аҳәынҭқарраҟны абри авирус ҿкы иҳалагылаз иаҿагыланы ақәԥара, миллионла аԥара, ҳәарада, уи ацхыраара ҟазҵоз рацәан, нхыҵ-аахыҵ, уи зегьы ижәдыруа усуп, аха аиҿкаара аусқәа, ауадаҩрақәа ахаангьы иҟан, сара исҳәаӡом, иацы ианыҟаз ус иҟан, иацы авласт даҽа џьоук аныҟазгьы уагь иҟан ауадаҩрақәа, аха иҟан иурҽеишаз аусқәа ирацәаны ирызмырҽеиз. Иахьа аҽыԥныҳәа анаҟарҵо, ажәлар ргәы намӡозар, ажәлар ргәы иалоу акы ыҟазар, ҳәарада, ара иааины ирҳәоит, ара ҳамыхәозар, иахьа еиҳау ицоит, ирҳәоит, ари демократиоуп, аӡә ҽакала дахәаԥшуеит аус даҽакала, аха иҳамдыруеи, аӡәгьы изын имаӡаӡам миллиардла аԥарақәа, нас иахьа апрокуратура аҟны иҟоу аусқәа, аӡбарҭа аҟны иҟоу аусқәа ыҟоуп. Абра ҳраион уналаԥшыр, абра ҳраион хәыҷ мацара, Ҷлоутәи аводопровод зыԥсои, Мықәтәи аводопровод, ақалақь ахь аӡы иаазгоз зыԥсои, миллионла, шә-миллионла аԥара изыԥсои, идыргылаз асадик, маҷк ирхыҵ-хыҵтәызар ҟалап абарҭ аусқәа, шықәсык апрокуратура аҟны ишьҭаны аус рзеилмырго акәӡам, ахара зхароу, даже выговор зырҭаз ауаҩы абри иеиқәысыԥхьаӡаз рыла аӡәгьы дҳамбаӡац макьана. Ҳаԥсуаауп, аҳәынҵәа еиқәаҳамҭәап, ажәлар еидаҳкылап ҳәа. Вот сара Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь иаахижьҭеи ажәлар реидкылара азын, вот хәышықәса, фышықәса почти амчра аниҟан дара иеидыркылаз ажәлар ҳәа. Шамахаӡамзар, абраҵәҟьа аӡәык-ҩыџьак убригь еиуеиԥшым амзызқәа еиқәнамырхазар, зегьы-зегьы аусура иамхын. Ҳара ҳанааи абраҵәҟьагьы ирҳәаат, аӡәы днагылан, абра наҟ Аҟәаҟа салалӡом ахаҭа, уагь ус еиԥш иоуп, абраҵәҟьа нас аус зуагьы абра шәтәоуп, аӡәык-ҩыџьак. Вот абра иамаҳхыз аӡәы аполитикатә ҭагылазаашьа иахырҟьаны, ҳара аԥхьаӡа иамаҳхыз ауаҩы абраҵәҟьа ҳанааи, ҳара иҳадгылаз, иҳавагылаз иоуп, уи аусуроуп изыхҳарҟьаз. Ҳара аполитикала ҳаламгаӡеит. Дасу ҳгәаанагарақәа зегьы еиԥшымзаргьы ҳхықәкы. Ҳаԥхьаҟа џьара бзиарак ахь ҳазкылсындаз, аҿар еизызҳауа абри изы аиҿыхнымхара ҟамло, аамҭа бзиак абарҭ рзыҳәан иҟало, раԥхьа аԥеиԥш бзиак роуа ҳәа акәуп зегь ҳазхәыцуа, аха иахьа ицо аусқәа рыла уахь зхы хо даара имаҷушәа ас избоит. Нас иахьа аҳәынҭқарра иахагылоума, иҵегь илаҟәны аус иуама, дасу иус аҿы, иус ҭакԥхықәрала даназнеилакгьы, аҳәатәы заҳамҭашагь рацәаҩхоит. Уи акы. Уажәраанӡа абри уалацәажәон хәышықәса инеиҳаны авласт аҿы иҟан. Уаанӡа шаҟа иқәԥоз уи аилкаара жәдыруеит зегьы. Абри аамҭа иалагӡаны, абри абас аӷьеҩҳәа аҭыԥ иқәҵаны аҳәынҭқарра аԥхьаҟа излаагаша абри изы концепциак ҳамоуп ҳәа абри иахьа изышьҭыхӡом. Президент дызпрезидент убриоуп, абри ииҳәо нагӡатәуп. Иузынамыгӡаша ус удиҵаӡом. Изакәанымкгьы апрезидент иҳәар азин имаӡам, уи аҭоуба иуит. Уи аподписқәа шеизыргозгьы, егьиуазгьы, зегьы-зегь ҳдыруеит, амни мап зҳәоз реицәажәарақәа шаҟаз, егьиз чуть ли не предателями объявляют, кого он предал и как предал и так далее, Бог его знает. Уи на самом деле аҿыршара, аҵәы ҳаршартә ҳәа аума иахьа, ҩызцәа, ҳҭагылазаашьа шыҟоу, аресурск ҳамаӡам иахьа ҳраион аҟны ак ҳзаазго. Дара ихдырбгалаз зегьы-зегьы иахьа иаарҳәны, ҳа ҳхы иҭарԥаны, иҵегь шәыцәгьоуп шәара, сволочи, негодяи ҳәа аҳәара иаҿуп. Если какие-то сегодня идут, какие-то счётная палата или контрольная палата, где-то что-то, всех будоражит. Потому что грехи выходят чьи-то. И мы должны за это страдать. Почему вы с врачей начали? Какая разница, с кого он начал, этот? Значит, они одобряют. Если я врач, значит, я могу издеваться над людьми. Вот это всё должно продолжаться, и мы должны жить в этих условиях до конца, и наше поколение так. Уара ҳабацәа, ҳабдуцәа, уаҳа нызҭахым аестафета, аламыс змаз, апату змаз, зегьы рганахьала ҳа ҳаиқәзырхаз, ҳара наш внутренний устой, моральный устой, который нам передали наши предки, мы сегодня его превращаем в мель, в пыль. И это означает, что пришёл наш конец, наверное, в конце концов, надо одуматься просто-напросто. А нас в этот пыль хотят загнать кто-то. Только в личных, в собственных целях, чтобы оставаться вот на вершине, и народное добро дербанить. Просто, ну, я, извините за выражение, я, может, неподобающе себя веду. Пускай посмотрят они за собой, что они натворили за эти 5 лет, а потом осуждают кого-то другого. И дальше хотят так же продолжать. Еиҳабы дыҟам, еиҵбы дыҟам. Весь наш моральный устой куда делся? Аурыс ус ҳазырҳәон, страна души, страна-то осталась, а где ваша душа, ҳәа спрашивают у нас. Цифры, если услышат, просто об этом не хочется говорить, которые уходят деньги в Красную Поляну, в казино. Это наши с вами деньги, это наши с вами средства. И они думают, что если он сел, вот этот украл, и это нормально. Наши общие деньги уносят в казино, Бог его знает, в киви кошелёк и так далее, и так далее. И это всё нормально. И мы должны воспринимать, побиться за то, чтобы оставалось только так. Мы не дадим никому этого сделать. Особых заслуг я тоже не вижу ни у кого из них. Особых. Атәыла дырбгазшәа, ну, атәыла зырбгаз, еиқәзырхаз, мы знаем, кто эти люди. Если кого-то ещё в заблуждение они вводят, это не означает, что у них всё нормально. Ари иаҿагылакуп, иазықәԥатәуп ҳәа сгәы иаанагоит сара, абри гәаанагарак шәымоуп ҳәа соуп, абра ҳаҩашьцәа, ҳҩызцәа еизаз зегьы, зегьы, зегьы. Сара гәык-ԥсыкала исҳәоит, инҵәароуп уара пату еиқәаҳҵара, из-за того, чтоб кто-то там обогащался или какой-то он был там наверху, чтобы ему все кланялись. Богов новых изобретаем каждую неделю, каждый месяц, каждый год. Этому должно быть конец. Иаха телехәаԥшрала ижәбон, сара сгәаанагара убас иҟан, абри аз ауааԥсыра ахәышәтәра нахьхьынтәи Урыстәылантәи иааны ҳархәышәтәит, ҳаиқәдырхеит, иҳазҭахаз, иҳагхаз рацәоуп, ачымазара дуӡӡа иахьа адунеи аҟны иҟаз ҳара, сара абра итәоу 100 000 мааҭ ҳәынҭқарра исыхнаҵеит сара аӡә. Цәгьала-ԥсышьала нас еиқәдырхеит, мааҭк аԥара џьара исымшәаӡеит, 200 000 сара шаҟаҩыла ауаа еиқәдырхада, иабантәи ааигеи рымҳәеит, 500 абантәи ааигеи. Иахьа ани мбаӡакәа бааԥсы иҭабуп, иааз, иаазгаз ари рхала имааӡеит, арҭ ҳахәышәтәра ҳәа ара рпалаткақәа ргыланы абри зегьы аицәажәара аҭахын, ари аҳәынҭқарра иааигазар, иара шаҟа хәшәык дҳажьуама, ма иара ҳабанӡаҟоу? Уи акәымкәа, ҳара ҳааҳәны даҽаџьара хырхарҭак ҳамоуп, са сгәаанагарыла аԥсуа ҵеира рыцҳазар ҟалап, уажәшьҭа ҳаҳәарагьы алхит, абри шәара абас шәаҿнаҵы, ҳара ҳаԥхьаагьы аҵара зҵаз аҿароуп. Урҭ ргәы каҳан иҟоуп ари анырбо. Уаҵәы-уаҵәы ашьҭахь иаҳԥеиԥшуи, иаҟаҳҵар акәуи? Ҳара ҳаизоит уаҵәы, ҳаизароуп, ҳаанароуп. Иарбан? Еизо дарбану? Уара нхаҩык шьурҭагь змам, абри иавахаз иакәындаз, иахьа хәлаанӡа уа иҟоу дара одни и те же, уара, ну так же не бывает. И самодостаточные люди, вы меня извините, какой-то бизнес дуӡӡак Урыстәыла аӡәыр имам, убырҭ убра иахьа ҳара иқәызго, ҳақәызго, ҳа ҳақәызҵо аӡәгьы. Абри зегьы ыҟоуп, гәаанагарыла, ари зусқәа ҳарҟәымҵыр, ҳашнеи-шнеиуа, хәыҷык ҳусқәа ҽеимхар ҟалап Аԥсны. Аибашьцәа шаҟаҩы ада, ииашаны иуҳәозар, аҭаҭын аахәара зцәыцәгьоу, иаами, ирацәаӡаны иоуп. Ана шәҩык акы рҳәеит ҳәа ус мацара не бывает. Ари ақыҭаҿы иҟоуп иахьа ихыбжа-ҿыбжан, урҭ командирцәаӡамызт, еибашьцәан, Аԥсны азыҳәан еибашьит, патриотцәан, иахьагьы ипатриотцәоуп. Урҭ рымнение аӡәгьы дазыӡырҩӡом, аӡәгьы иаҳаӡом, абра иахьа акомандирцәа ԥыҭҩыкгьы иаҟақәаз, ани ивагыланы еибашьуаз дихашҭын, анахьхьи абизнесмен аибашьраан зхара фо итәаз дивагылоуп. Ус ауп ишыҟоу. Арҭ ихашҭит. Изхысҳәаари, дара ринтерес ала иалҵӡом аԥсҭазаара, Аԥсны ԥхьаҟа ицаӡом, ахәыҷқәа ирызҳауеит. Иашак ҟалозар ҳәоуп, егьыс аибашьра зхызгаз уи итәы иԥсҭазаара ахигеит ушьҭа. Свой век прожил, аурыс ишиуа еиԥш. Егьырҭ аџьабаа зырбеи, Аԥсынра иазҳарц азыҳәан ами. Уи иашьҭаӡам иахьа. Уа, анцәа ириҭааит, иргеит, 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 иааҟәымҵӡакәа миллионла ирымоуп, долларлоуп ишысҳәо.